Dija mlajah ring pura. Inggih, uningayang titiang minakadi téjan Ida Hyang Betari melesat maring purwa. Nusa Nénten ja sios wantah ané kaungsi antuk téjané punika, nusa dawané ané kaloktah utama. Yang Pasupati masabda. Irika raris masabda, mawecana minakadi Ida Hyang Pasupati. Resi jani. Utus ingsun. Uduh Déwa Resi Markandya. Utus manira anak buka Déwa. Ngungsi gumi Sing ja dolin mula tuah. Ngungsi genah geniné ané matéja. Ané swarannyané utama, téjannyané luih tan bina kadining swaran utama. Ditu resi Nabdab gumi apang kerta. Ring genah geniné ané utama. Ditu nyén anak buka Déwa. Nabdab ané madan jagat irika. Mangda sida mangguh sané mawasta rahayu ring jagat. Sapuput Ida Inggih. Risampun puput rika Ida Resi kautamannyane, Ida Sang Hyang Pasupati mawecana. Irika raris Ida Hyang Pasupati melesat ring tejane ane dahat ning utama pisan. Ri asapunika minakadi sabdan Ida Hyang Pasupati. Sane mangkin Ida Hyang Resi Markandeya mangandika. Uduh paman, paman ajak makejang Dewa. Né jani ada tutur bapa kapining Dewa. Maan nyén bapa pawisik, pawisik utama ring Ida Hyang Kawi. Indik pawisika sing ja ada lén to paman, pang sida koné bapa nabdab minakadi jagat Nusa Dawa né paman. Né jani bapa ngidih kapining paman ajak makejang. Sing ja ada lén tunas bapa, kénkén paman ngiring apa sing pamargin bapa né paman. Ri asapunika wecanan Ida Sang Maha Resi. Sané mangkin makasami panjaké matur ring anggan Ida Sang Resi. Yan Resi mangingsir. naweg-naweg Sang Resi Mautama. Yén asapunika minakadi pangandikan Ida Resi sané utama, titiang sairing Resi. Jagi ngungsi. Titiang sané aga pisan ngungsi minakadi ané kecap jagat Nusa Dawané punika. Titiang sami jagi ngiring. Mapan Palungguh Resi dahating mautama, maka sami minakadi panjak Ida ngiringan sapamargin Ida. Ring titiang tan sida pasang. Uningayang titiang indik parindik titiang sareng Maharesi Mautama. Tan sida titiang pasah, tan sida titiang mapisah maring Palungguh Iratu. Nunas saja ring Sang Resi. Tur nénten purun sakadi titiang pasah indik tetunas ajah-ajahan, titiang panjak tamed, titiang panjak belog, nglungsur minakadi ajah-ajahan Palungguh Iratu. Resi Markandya mau. Inggih, né mangkin caritayang titiang malih. Minakadi duh Resi Markandya mawecana malih. Paman saja satia bakti. Paman ajak makejang, nah, baktin paman tulus kapining manira. Né mula alih bapa dini maurip di jagaté paman. Ada onya nugtug Pamidihan bapa kapining paman. Da nyén ajak onya milu nutug anak buka bapa. Nu sedawa. Sri Gati. Apa ngranang kekéto pang nawang ajak onya? Sing tawang ané madan nusa dawané. Ento alas mautama, alas srimpit dahating luih. Kang wang malu ajak domas. Nah, kéné to, Paman. Né kang wang malu ajak domas ngiring anak buka bapa mrika ka tanah Nusa Dawané, Paman. Ngiring bapa. Nabdab gumi. Mugi sidaning don pamarginé, Paman. Sida anak buka Paman, ngiring anak buka bapa, nabdab gumi Nusa Dawané, Paman.